Strada, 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 per favore! Per favore, sul marciapiede! Poi non l'ha fatto. Poi non l'ha fatto. Alessia. Non lo faccio! Aspetta, aspetta. Vai, a posto. Megghiu chi di prima. Unni si deve? Stamu venennu, cosa sono? Stiamo andando, stiamo cercando di... Attenzione, attenzione. Non funziona. Vabbè, come mi sono tutto annunciato. No, c'è... Vai. Piano, cammina. Signore, si stringe. Ai, ai. Ai, ai. Attenzione! Allora, ieri. Hop, hop. Vai avanti, signore. Avanti, dov'è? C'è un ciliegiu, c'è. Attenzione, attenzione. Andate avanti. Cittadini! Allargatevi! Cittadini! Tutto questo ora? A chiesa. Torna, torna, Turi. Già è stanco da arrivare a casa. Andiamo avanti. Andiamo avanti. Attenzione, attenzione. Occhio Peppone! tutta scafazzata. Io do un colpo di mano. Minchia, te lo alzi le cose pesanti.